Bismillahirrahmanirrahim. Oltulular şehit piyade er Selami Aslan'ı kabri başında andı. لِنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجِرِ الصَّابِرِينَ. Tarihler 1997'yi gösteriyordu. Piyade er Selami Aslan, Irak'ın kuzeyinde vatani görevini yapıyordu. Hain teröristlerle çıkan çatışmada şehit oldu. Şehadetinin 28. yılında memleketi olan Erzurum'un Oltu ilçesindeki kabri başında anıldı. قُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ. Şehit Aslan'ın kabri başında Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi. Ziyaret sırasında duygusal anlar yaşanırken, şehidin annesi Aysel Aslan, Oltu Kaymakamı Mustafa Çelik'ten oğlunun mezarının yenilenmesini talep etti. Yan taraflarına doğru gidin.